Ƀing ta khŏm kơnong. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Khua Yang, ơ Ama. Ih jing pô mơyang kơ pô mơyang. Ih jing pô pơtao kơ pô pơtao. Ih jing pô pơplih kơ tơlơi khăp kơ tơlơi pap. Gơmơi bơni Ih, ơ Khua Yang, amăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Pha brơi kơ ƀing ta gơmơi, ih hmâo tơlơi hơdip sa pha, sa. Kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang, amăng mlam anai, ih hmâo pha brơi ană bă ih, anŭn ơ Khua Yang. Ih hmâo pha brơi kơ ñu tơlơi hơdip, kăp tơlơi bruă, sang, ơ Khua Yang, amăng mlam anai, hlâo, ba, ih, phung sang Ơi Adai ih, ană bă ih, ană bă ih, hlâo, kâo tơlơi pơpă ih, kâo tơlơi lăng, sang phrâo, sang bă kơ ñu, ih hmâo pha brơi Khua Yang. Rơkâo ih mơ̆n, kâo tơlơi lăng ih pă. Kar kaĭ mơ̆n anai hlâo kơ ñu jing mŭt nao, rơkâo pha brơi tơlơi mŭt nao. Mŭt anai kâo bơni ih, ih čang ih păng tơlơi laĭ, tơlơi pơpă ih, iâu laĭ anăn Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo či mŭt yang biă sơnai. Či năng. Mŭt rai sĭt lăm biă. Pô kơ ƀing ta. Tơlơi hiam čơčan čơkă tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ ƀing kơna Ơi Adai, wơ̆t kơ sang anŏ ñu. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, wơ̆t kơkuh mơ̆n kơ tơpul tŏ. Kơkuh mơ̆n wơ̆t kơ sang anŏ, ƀing mah ñăn wơ̆t kơ rŭng djuai ñu. Amăng mlam anai, kar kaĭ mơ̆n ƀơi anai ƀing ta tơmŭt nao tơlơi jơnum kơkuh ƀing ta, čang ƀing ta thâo krăn, tơdah yua hơget ƀing ta dưi rai pơgop hơbĭt ƀơi mông mlam anai, rơkâo kơ pô sa pơthâo kơ hiu. Nao ñu kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai, bơni kơ ƀing tha sang yang, laih anŭn bơni kơ ƀing djru bruă, bơni kơ abih bang tơpul adoh ƀing ta, amăng hrơi anai gơmơi hơ̆k mơak, čang jum ƀing ta rai amăng sang yang, sang anŏ gơmơi pô Ơi Adai hmâo brơi gơmơi ngă kiăng sang, anŭn gơmơi kiăng kơ ngă tơlơi jơnum bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pơlih yang. Kơ tui anŭn ƀing ta hmâo hmư̆ laih amăng pô sa ñu pơthâo pơlih yua, ñu thâo krăn, klă đah, Ơi Adai djru kơ ñu, pha kơ ñu hmâo dram gơnam, prăk kăk laih anŭn hmâo pơdơ̆ng laih sang, čơdơ̆ng mơ̆ng ñu pơdơ̆ng sang truh pơ jơ̆ng anai, ñu ƀu kơƀah mơ̆n amăng čăk jum kơ ding kơna Ơi Adai, wơ̆t kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, čang tơlơi phet, tơlơi jơnum, laih anŭn pơyơr bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆n ƀơi anai ƀing ta hmâo hră tŏ amăng tơngan ƀing ta, ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng mrô 29, ƀing ta adoh lan 1, lan 2, ƀing ta hmư̆ prŏ pĕ, ƀing ta pŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh lan 3, lan 4. Kơ ră kơ dơ̆ng ƀing ta hmâo hră adoh, ƀing ta lơ̆k hơbĭt mrô 29. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian, laih anŭn kơteng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtao Pilat, arăng ƀơ̆ng Ñu pơ kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh kơ hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing gru, amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lir ruă, ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Khua Yang Ơi Adai Ama blŭ hlâo, gơmơi kơkuh bơni kơ Ih, Ih jing Ơi Adai pô phŭn blung, pô hrih jing rai mơ̆ng tơnah adai ia sĭ. Khua Yang mơ̆ng anŭn akar kơ ană Ih pô hrih jing rai amăng mơnuih gơmơi. Ih hmâo song mă ƀing gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat, Ih pha brơi gơmơi ƀing pô tơlơi hơdip kơ mơyang, ơ Khua Yang. Gơmơi pô anŭn tơlơi hơ̆k mơak, nao rĭm mơnit mông, abih bang hơget gơmơi ƀu kơƀah ôh, kiăng kơ bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih, amăng klăm anai, Ih pô dŏ pĭt hăng sang anŏ amĭ ama Nhân anai, ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ ñu, tui tơ̆ng đĭ, anih dŏ, sang đih, hăng jai ƀơ̆ng prah anai Khua Yang. Kơ ñu pô anŭn tơlơi hơ̆k mơak, kơ ñu thâo klă đah abih bang gơnam Ơi Adai. Ih pha brơi kơ ñu, ơ Khua Yang, hmâo rai prăk kăk. Tui tơ̆ng đĭ, ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ñu pioh boh pơtâo, samơ̆ ñu ƀu kơƀah ôh, bơni hơơč Ih, samơ̆ truh mông anai, ơ Khua Yang, kơ ñu pô anŭn tơlơi hơ̆k mơak. Abih bang ƀing mă bruă tui čun gum laih, laih anŭn Khua Yang hlâo hloh, kơ ñu kiăng yua mŭt tŏ, laih amăng sang phrâo anai, laih anŭn ñu ƀu kơƀah ôh, yua ƀing gơnam Ih, wơ̆t kơ khul, laih anŭn kiăng kơ pioh đĭ tơlơi adoh, wơ̆t kơ ƀing ñu dŏ rơkơi rơkai. Hlâo dơ̆ng wơ̆t kơ met nong ayŏng adơi ñu, ơ Khua Yang, kơ ñu pô anŭn tơlơi hơ̆k mơak, klăm anai Khua Yang, gơmơi čơdơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, blung hlâo Ih pha brơi kơ pô tăt gai wai lăng hơdră Ih pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, tơlơi thâo, laih pơčơlah ñu, tơlơi mă pơ̆k, ăt kar kaĭ Ih pô dŏ pĭt mơ̆n, pô pĕ kông bruă anŭn, kiăng kơ pĕ djŭp brơi kơ abih bang khul, kiăng kơ prăp pre, tơlơi adoh bơni hơơč Ih amăng klăm anai Khua Yang. Ih pô dŏ pĭt brơi abih bang hơdră gơmơi. Ăt kar kaĭ anai Khua Yang Ih pô dŏ pĭt mơ̆n kơ ding kơna Ih, wai lăng sang Ơi Adai či pơpha boh pơhiăp, laih djru kơ sang anŏ, wơ̆t kơ rĭm čô ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, klăm anai. Ih yua boh pơhiăp anŭn Khua Yang kiăng črâo brơi, pơhrăm brơi kơ wơ̆t kơ rĭm čô ƀing gơmơi klăm anai kar kaĭ Khua Yang. Ih laĭ pơpă gơmơi pơkŏm anăn Ih, ƀơi anŭn Ih pơlơi pô dŏ pĭt kar kaĭ. Kâo bơni hơơč Ih kiăng mă Ih pô dŏ pĭt brơi abih bang hơdră, tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi klăm anai čơdơ̆ng mŭt, hlŏng abih hơdră Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, Ih pha brơi tơlơi hơđơ̆ng, Ih pha brơi abih bang hơdră kiăng kơ hiam klă kar kaĭ, kiăng kơ ngă hing anăn Ih Khua Yang. Sa wơ̆t kâo bơni hơơč Ih, kâo yơr abih hơdră gơmơi dŏ glaĭ anăn ƀơi anăp Ih, kâo iâu laĭ anăn Ih pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. kơ ƀing ta. Bơni hơơč kơ tơlơi khăp, laih anŭn tơlơi hơnơ̆ng ten Khua Yang. Kâo či bơni kơ Ih hăng abih pran jua kâo. Adoh bơni kơ Ih ƀơi anăp ƀing yang pơkŏn. Kâo či anăp nao gah anih rơgoh hiam Ih kiăng kơ ƀon kơkuh. Bơni kơ anăn Ih yua kơ tơlơi khăp hăng tơlơi hơnơ̆ng ten Ih. Yua kơ Ih hmâo ngă brơi boh hiăp Ih laih anŭn anăn Ih hmâo tơlơi pơpŭ prŏng hloh kơ abih bang. Amăng hrơi kâo iâu đĭ, Ih laĭ glaĭ kơ kâo, Ih brơi kâo hmâo tơlơi khĭn laih anŭn kơtang. Ơ Yêhôwa, ƀing pơtao lŏn tơnah či pơư bơni kơ Ih, yua kơ gơñu hmâo hmư̆ laih boh hiăp tơbiă mơ̆ng amăng bah Ih. Sĭt yơh gơñu či pơư bơni kơ hơdră jơlan Yêhôwa, laih anŭn tơlơi guh kơang prŏng prin Yêhôwa. Wơ̆t dah Yêhôwa jing prŏng hloh, prŏng hloh, Ñu ăt pap brơi kơ ƀing mơnuih ƀun rin mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng ataih Ñu hmâo thâo krăn laih mơnuih pơang pơgao. Wơ̆t dah kâo rơbat nao tŏng krah tơlơi tơnap tap, Ih ăt wai lăng tơlơi hơdip kâo mơ̆n. Ih yơr tơngan pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi hil mơ̆ng ƀing ayăt kâo, laih anŭn tơngan hơnuă Ih pơklaih kâo. Yêhôwa či ngă pơgiŏng abih bang bruă lŏn kơ kâo. Ơ Yêhôwa, tơlơi khăp Ih dŏ nanao hlŏng lar. Anăm lui hĭ ôh bruă tơngan Ih ngă. Ơ Ih, kâo pơblang boh hiăp Ơi Adai. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, pô hmâo dŏ hrŏm, wai lăng čuh hlăk tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi hiam jơjăn, đŭk đua. Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta sang yang. Kơkuh kơ abih bang ƀing dŏ, wơ̆t kơ sang anŏ ƀing ba ñăn hrŏm hơbĭt hăng kơnung djuai, ơi yă, ƀing kŏp hrŏm hơbĭt. Hlăm adai ta pă hăng tơlơi mơak, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Ƀu lui raih ôh ană bă Ơi Adai. Hlâo adih ta ƀuh glaĭ lu tơlơi gun găn, laih anŭn tơnap, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu lui raih ôh. Ơi Adai djru brơi kơ sang anŏ ƀing ba ñăn, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi iâu laĭ, pĕt pioh ƀơ̆ng pơtâo, laih anŭn truh kơ ră anai. Kơ čơ̆ng hĭ, laih anŭn sang đih, đih dŏ, jing gơnam, Ơi Adai thâo abih bang, hlăm krah tơlơi hơdip ta brơi ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta mơak, amăng tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, amăng tơlơi ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ, laih anŭn ăt mông anai dơ̆ng, jing ƀu kơƀah ôh, ƀiă mông mơnit, ƀing ta kiăng hrăm, laih anŭn pơmĭn hrŏm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai dơ̆ng mơ̆n. Tŭm črăn anai, amăng anŭn boh hră Ơi Adai ăt čih brơi ƀing ta mơ̆n, Yuan ñu laĭ anŭn một thân thể con người, ñu hmâo thân, ñu hmâo hồn, ñu hmâo linh mơ̆ng anŭn, ñu hmâo klâo mơta tơlơi anai. Thân kiăng laĭ kơ thân thể ƀing ta ƀơi. Anai, hồn kiăng laĭ kơ tâm hồn ƀing ta. Anai, anŭn linh dơ̆ng laĭ kơ bơngăt ƀing ta. Sa drơi jăn Ơi Adai hrih jing anai, ñu laĭ ñu hmâo tôm nôm ba cái phần anŭn. Anai, amăng tơlơi ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai anŭn, ñu hmâo sa boh hră Yuan laĭ là cái tâm hồn ƀing ta. Ƀôdah lĕ ta yua boh hră lĕ pran jua ƀing ta anŭn. Pran jua ƀing ta, ñu nao hrŏm hơbĭt hăng tơlơi ƀing ta bơni hơơč kơ Khua Yang. Yua anŭn ơi Dawid ñu laĭ amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 138 anai. Ñu laĭ, kâo bơni kơ Ih hăng abih pran jua kâo. Tơlơi ƀing ta bơni hơơč kơ Khua Yang ƀing ta, ñu hmâo hrŏm hơbĭt pran jua. Pran jua ta ƀu thâo ôh, ta ƀu ƀuh ñu ôh. Samơ̆ tơlơi ƀing ta yua pran jua ƀing ta hiư̆m pă, hăm mơkrah pran jua ƀôdah hơĭt tơ̆ pran jua ƀôdah lĕ abih pran jua, amăng tơlơi ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hră boh hiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta, kiăng ƀing ta hơget ñu ƀơi rŏng tơnah anai gơnam ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ tơdah bơngăt ñu, ñu thâo hĭ, abih bang gơnam gơnam kơ ñu, ñu hmâo anŭn ƀu hmâo tơlơi tŭ yua hơget ôh. Yua anŭn tơdang laĭ nao kơ tơlơi khăp Ơi Adai ñu, Ơi Adai khăp ƀing ta anŭn, tơlơi khăp gah bơngăt ƀing ta hlâo hloh kơ abih bang. Tŏ tui mơ̆ng anŭn gah laĭ nao kơ tơlơi khăp kơ gah drơi jăn sa đeh. Ƀing ta hmâo ană bă, thậm chí hmâo ƀing ta laĭ anŭn jing ƀing ơi ƀing yă. Hmâo hlơi amăng ƀing ta, ta khăp kơ ană bă ƀing ta, ta khăp kơ ñu mă ta ƀu pha gơnam kơ ñu. Ƀu hmâo hlơi ôh hĭ. Ta khăp kơ ñu, ta pha gơnam kơ ñu. Yuan laĭ không chỉ cho mà là cho đa đa, mơnuih ñu khăp lĕ pha abih gơnam dơ̆ng. Hai. Ơi Adai ñu ƀing ta, laĭ ñu či ngă jơ̆ng hrup hăng ơi Dawid ñu mĭn găn. Ơi Adai dŏ hrŏm ñu hiư̆m pă, Ơi Adai wai lăng ñu hiư̆m pă, tôm tơlơi Ơi Adai ƀuăn amăng hră boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn dưi djơ̆ sĭt truh kơ tơlơi hơdip ơi Dawid. Yua anŭn ơi Dawid ñu đuaĭ tui hăng Khua Yang. Ñu huai hmâo tơlơi hơget ñu čing blơ̆ng ôh. Ñu huai hmâo tơlơi hơget ñu hyưt huĭ ôh. Yua kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ñu. Tơlơi ƀuăn nanao hlŏng lar anai kiăng laĭ mă rơbŭ kơthel, ƀôdah tơlơi mač man, tơlơi rŭng răng, tơlơi hrup hăng ta čăk pơmông, ta čăk ră ruai. Tơlơi bão số 13 anai, ƀôdah bão Yagi hlâo adih. Ngă brơi ƀing ta hmâo lu tơlơi rŭng răng, hmâo lu tơlơi hyưt huĭ. Ƀôdah mač man ƀing ta bưp dơ̆ng, ngă brơi ƀing ta huĭ. Laih dơ̆ng đă anai dơ̆ng arăng pơdjai mơnuih hrup hăng djai hlô mơnơ̆ng. Ta Ta dŏ tơlơi anŭn, ta hmâo tơlơi rŭng răng, ta hmâo tơlơi huĭ, samơ̆ tơlơi ƀuăn Ơi Adai. Tơlơi hơnơ̆ng ten Ơi Adai, Ơi Adai ñu laĭ, Ơi Adai či dŏ hrŏm ƀing ta tơl đŭt lŏn tơnah. Với điều kiện tơlơi Yuan ñu laĭ, ta dŏ amăng Ơi Adai, ta dŏ kơjăp hăng Ơi Adai, ta huĭ pŭ kơ Ơi Adai, ta abih pran jua ƀing ta đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Lah tơlơi ƀuăn Ơi Adai dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi hơnơ̆ng ten Ơi Adai pha ƀing ta hmâo xe đup anai. Ơi Adai pha ƀing ta hmâo xe máy ƀing ta đĭ anai. Ơi Adai pha ƀing ta hmâo mô tô, máy cày, máy gặt anŭn. Ƀu kiăng hmâo kơnăm ƀuh pŏk mơta anŭn ôh, ta bơni Ơi Adai. Hơget tơlơi Ơi Adai wai lăng ƀing ta hiam drơi jăn, ñu djru brơi ană bă ƀing ta, ñu pha brơi ƀing ta rĭm hrơi, ta hơdip. Tôm kơnăm ƀơ̆ng huă, ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai wai. Sĭt ta ngă tơlơi anŭn, ta hơdơr tơlơi anŭn, lah Ơi Adai ñu tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ ƀing ta. Ta ƀu laĭ tah, Ơi Adai pha brơi ƀing ta hrup hiam adai. Sang anih anih dŏ ƀing ta, ta bơni hơơč kơ Ơi Adai wai. Xe đĭ ƀing ta, ta bơni hơơč kơ Ơi Adai wai. Wơ̆t kơ tơlơi hơdip rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta. Ơi Adai wai lăng ƀing ta, Ơi Adai čem rong ƀing ta, đôi khi ta wơr bĭt hĭ tơlơi anŭn. Kâo đaŏ sĭt, boh hiăp Ơi Adai ñu laĭ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo abih pran jua bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng abih bang tơlơi anŭn. Tơlơi mơyun hiam Ơi Adai ñu či dŏ hrŏm ƀing ta, či abih blai amăng tơlơi hơdip kâo, laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông hlăm anai, tơlơi ƀing ta jơnum bơni hơơč kơ Ơi Adai anai. Sa tơlơi ƀing ta, yua lĕ cơ hội ƀing ta, mông găl ƀing ta, kiăng kơ djru hrŏm hơbĭt amăng boh hiăp Ơi Adai. Hmâo kơ kiăng hơdơr glaĭ kơ kâo wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta. Klih yua ƀing ta abih pran jua bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua kơ tơlơi khăp prŏng Khua Yang, yua kơ tơlơi hơnơ̆ng ten Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi tŭ yua, ta či ngă pơmơak pran jua Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun hiam rơbeh blai brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang Ơi Adai ñu djru brơi kơ kâo, laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Jing leng kơ ƀing mơnuih hmâo tơlơi đaŏ, jing ƀing ană bă Ơi Adai, thâo hơdip hăng abih pran jua bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ lĕ hơget ôh, pran jua ƀing ta dŭm pă, ƀing ta abih pran jua ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo čang lăp ôh. Ơi, ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing ta hmâo hơbĭt amăng boh hiăp Ơi Adai, amăng ding kơna Ơi Adai, sang hơdip kâo wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta, sang ƀing ta hmâo abih pran jua thâo hơdơr bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆n wơ̆t kơ boh hiăp anai ƀu jing rơngai ôh, sang kơ lĕ đam pla kơjăp amăng pran jua, lĕ mĭn hơdip kâo wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta sa pran jua ta kơ tơ̆ng. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, anăn Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng biă mă. Tơdah gơmơi kiăng jŭ ră nao tơlơi khăp tơlơi pap Ih, gơmơi ƀu năng jŭ ră ôh, hlăm hloh ƀu sĭ hlăm, glông hloh ƀu glông. Tơl Ih brơi kơ Ană Ih Khua Yang Yêsu, trŭn ƀơi anăp tŭ tơlơi djai huĭ kơ pơkăl. Truh drah drah asar, Ih dơ̆ng kiăng kơ song mă kơ soh kâo kơ soh rĭm čô gơmơi. Djuai ñu, amăng tlam anai, pơgop hrŏm hơbĭt ngă tơlơi jơnum, kơkuh pơpŭ amăng sang phrâo, phet bơni Ih Ơ Khua Yang, bơni mơak. Ƀiă mơak kơ dŭm anŭn ôh, samơ̆ mơak ră anai, Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi, tơdơ̆ng hmâo pran jua, tơdơ̆ng bơni kơ Ih abih pran jua hlăk mơ̆ng dŏ lăm drơi jăn, tơlơi suaih pral Ơ Khua Yang. Samơ̆ gơmơi mơak nanao amăng rĭm hrơi, amăng tơlơi hơdip gơmơi, amăng pran jua gơmơi, amăng tơlơi đaŏ gơmơi, anŭn jing boh hiăp Ih, hrup gơmơi hmâo hmư̆ kăn laih, mơ̆ng ding kơna Ih mơ̆ng Sơôn, tơl čô blang brơi gơmơi, amăng tlam anai ƀu djơ̆ kơ sang anŏ ôh, wơ̆t abih bang ƀing gơmơi kơ Khua Yang. Amăng anŭn yơh, Ih kiăng gơmơi thâo bơni kơ Ih soh sel. Hlăk gơmơi mơñum, ƀôdah gơmơi ƀơ̆ng, ƀôdah gơmơi huă, samơ̆ gơmơi pơgơi, Ih kiăng gơmơi thâo bơni Ih soh sel Ơ Khua Yang. Tơdah abih bang bruă gơmơi mĭn laih gơmơi dưi suaih pral, gơmơi hmâo rai gram anăm anai, ƀôdah mơ̆ng gram anai, tơdah gơmơi ƀu thâo bơni kơ Ih ôh, samơ̆ Ih ƀu mơak ôh Khua Yang. Samơ̆ Ih kiăng brơi rĭm čô gơmơi kiăng thâo bơni Ih soh sel Ơ Khua Yang. Hrup hăng sang anŏ, amĭ ama ñu anai, ngă pơmơak Ih, Ih thâo bơni kơ Ih abih bang bruă Ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai dơ̆ng gơmơi hơ̆k mơak, lŏ gơmơi či jưh pơhiăp gơmơi dŏ laih ră dơ̆ng, gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang lĕ ƀing ta. Tơlơi bơni, pơyơr sang kơ Ơi Adai, kơ čô kơ ding kơna Ơi Adai. Mông anai ƀing ta kiăng kơ pioh mông laih anŭn iâu laĭ, jao pơyơr sang phrâo kơ Ơi Adai. Kâo kơ sang anŏ ƀing ta dơ̆ng. gleh tơnap thâo, laih anŭn tơlơi kiăng kơ iâu laĭ djru thâo, laih anŭn laĭ hlâo kơ tơngan nua, abih bang sang tơlơi. Nua, abih bang sang, abih bang kông, 74.076. 744 triệu. Kơ tơlơi anŭn, tăng hmâo 700 pih kơ ih, tăng hmâo 700 mah ih. Pih kơ 744 triệu anŭn. Mơ̆ng tơlơi ƀing ta ngă sang anai, ta thâo krăn yơh, dih, hrup hăng sang hiam anai anŭn, ta đaŏ sĭt anŭn Ơi Adai pha brơi ƀing ta dih. Kâo đaŏ sĭt tơlơi anŭn mơ̆n, abih bang ƀing ta anŭn, ƀôdah ƀing ta hmâo anŭn, ƀôdah anŭn, ta yua mơnuih hrup hăng pô mă brơi sang ƀing ta, Ama Sali, samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, Ơi Adai yơh jing djru ƀing gih ƀing hmâo gơnam tơnap anai. Kâo thâo krăn sĭt, pran jua ƀing gih, mĭn ƀuh mơ̆n, jing gơnam Ơi Adai ñu pha brơi. Tơdang Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta sang hiam ñu anai. Ơi Adai kiăng ƀing ta yua sang ƀing ta hiam pă, yua hiam klă, ih, yua djơ̆ hơdră, kiăng kơ ngă brơi anăn Ơi Adai hmâo tơlơi hing ang. Ta thâo krăn tơlơi anŭn, ta či ngă tui mơ̆n ih. Mơ̆ng tơlơi ƀing ta thâo krăn, ta pơyơr sang anai anŭn jing hrup hăng sang, jing gơnam ƀing ta pơyơr đĭ anŭn jing gơnam Ơi Adai yơh. Yua anŭn yơh, tơdah sa hrơi tơi mơ̆ Ơi Adai kiăng kơ yua ƀing sang ƀing ta jing adih. Yua mơ̆ yua laĭ thâo, adih hrăm tŏm thâo, ta ƀu thâo krăn mơnam hơget anŭn. Ƀing ta mă ak tơlơi anŭn ƀing ta brơi tơlơi rơngai anŭn. Anai, čang rơmang Ơi Adai ñu djru brơi. Kâo đaŏ sĭt tơdang ƀing ta rơbat tui hăng hơdră jơlan mơ̆ng sang Ơi Adai, sĭt tơlơi mơyun či dŏ hrŏm samơ̆ ƀing ta. Ta ngă sang tơ anai, hmâo tơlơi hơget čang iâu laĭ djru mơ̆ng nua ƀing ta. Ta hmâo tơlơi hrơi rŏm hơget ƀĭ. Mơi. Gơnam mŭt. Tơdu sang. Anai, ta tơlơi, ta ngă sang tơ anai, Ơi Adai brơi ta tŭ ngŭm đuaĭ. Ta hmâo tơlơi hơget, jing sa tơlơi ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai djru ƀing gih hmâo tơlơi tŭ ngŭm ngŭn. Ƀơi kơ tơlơi ƀing ta ngă bruă anai, ta đaŏ sĭt Ơi Adai ñu anai lui rai ôh. Nah, tơl ta iâu laĭ djru brơi kơ sang anŏ ƀing gih tŭ mơ̆n. Kâo kơ abih bang ta tơgŭ dơ̆ng, ta biă mơ̆ng ƀing ta. Čang kơ hiăp hơbĭt, hăng sang anŏ, ƀing ta ñăn, ƀing ta pơtơ̆ng, bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ sang anŏ. Hlâo mơi bơni kơ Ơi Adai, ƀing gơmơi hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt amăng tơpul pơkrar, kiăng hmâo sa thŭn laih. Amăng sa thŭn anai gơmơi hmâo čŏk rơbat. Tơdah mă sang anŏ hlơi hmâo tơlơi mơak, gơmơi či mơak hrŏm hơbĭt. Amăng hrơi anai sang anŏ Ama Ñăn hmâo tơlơi mơak, ngă phet bơni Ơi Adai mŭt amăng sang phrâo. Ăt gơmơi, tơpul gơmơi ăt hmâo tơlơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ Ama Ñăn mơ̆n. Gơmơi hmâo ƀiă gơnam anai kiăng kơ mơak hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ Ama Ñăn. Gơnam anai ñu neo tơ jet, nua ñu glông ôh. Samơ̆ anai kiăng kơ ini amăng tơpul pơkrar gơmơi. Kiăng kơ Ơi Adai tŭ brơi tơlơi mơyun hăng sang anŏ. Kâo pơala brơi kơ sang anŏ mơi, yua kơ ñu hơjăk ñu ih, dah kơ ih thâo hiăp. Samơ̆ ñu lĕ, ñu brơi kâo ñu lĕ. Blung hlâo ñu lĕ, kâo kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn sang anŏ ñu, ƀôdah kâo kơkuh kơ ta sang yang, kâo kơkuh kơ tơpul hlăk hlăk ƀing ta, ƀôdah kơnung djuai ta kơlah, hmâo rai ngă tơlơi jơnum, bơni hơơč kơ Ơi Adai, pô brơi gơmơi dưi jơ̆ng jing amăng tlam anai. Laih anŭn ăt kâo ăt hmâo, kiăng kơ hmâo tơlơi pơhiăp. klon kơ sang anŏ ƀing gơmơi hăng pô mă sang, tơpă năng sang anŏ gơmơi hrăp hiăp ruă pran jua ƀôdah hiam ôh, čang kơ rơkâo kơ pô sang anŏ anŭn, čang ñu thâo pap brơi, anŭn laih kâo pơthâo hlâo brơi kơ ƀing ta, jơ̆ng kơ tơlơi čơdŭm anai anŭn ƀing ta dŏ glaĭ hrŏm mơak hrŏm hơbĭt sang anŏ gơmơi, ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, anŭn hrŏm hơbĭt sai, mơñum sa kơčŏk ia, kâo kơnơ̆ng tŭ. Kâo hmư̆ laih mơ̆ng sang anŏ ñu pơblah glaĭ kơ bruă kơ ñu pơdơ̆ng sang, laih anŭn čang čŭm kơ ƀing ta, klă ƀing ta jơnum, ƀing ta dŏ glaĭ, ƀing ta mơñum hơbĭt ia, mơñum hơbĭt sang anŏ ñu. Ăt ƀơi anai hơdră pơjơ̆k ƀing ta, ƀing ta sa pran jua ƀing ta tŭ dơ̆ng. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu kah ta ia mă. Rơkâo kwưh Ơi Adai klâo čô yang pha brơi tơlơi khăp pơrơbeh blai mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap prŏng prin mơ̆ng Ơi Adai Ană, tơlơi lir pơgop hiam klă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, dŏ hrŏm čung tăt phung sang Ơi Adai Ih, dŏ hrŏm čung tăt sang anŏ ƀing gơmơi anŭn, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.